んにちは。本日もゲットコンフィの時間がやってまいりました。Hi guys, it's time to get comfy ということで、もう10月ですが、皆さんいかがお過ごしですか？ It's October now. How have you been? ということで始めていきましょう。So let's get started. ということで始めたいと思うんやけど、まずはじめに話したいことが、これゲットコンフィっていうタイトルなんやけど、あんまりコンフィな内容じゃないのを話すので、皆さん心してお聞きください。So I'm gonna start it, but before that I wanna inform you, since this is Get Comfy, the title is Get Comfy, but from now on I'm going to talk about the topic which is not comfy. So 心してお聞きくださいってなんて言うんかな。 Be careful とかかな。 So let me check. 心してお聞きください。 Please listen with heart. Is that true? なんかあまりにも直訳な気がする。I think it's so direct translation. 心してお聞きください。英語。How? 出てこんな。I can't find it. 心してお聞きくださいってそもそも言うんか？これは私の日本語力の問題ちゃうかな。I think it's my Japanese skill is wrong. 心してmeans please focus on or watch out or something like that. So yes. So 心する is written heart and して心is heart and there. So that's why maybe the Google translation shows me the 心してお聞きください is please listen with heart. Maybe yeah, not far away from the real meaning, but yeah. So anyway, this topic is not comfy, so watch out or not listen carefully. Like 覚悟してとかの方が近いかな。覚悟して聞いてください。覚悟してください。覚悟してください means oh, please be prepared. Be prepared. Yes. So って言ってもそんな別に大した内容じゃないんけど。So, but it's not such a strong topic, but anyway, I'm gonna start it. この前飛行機に乗る機会があって、で飛行機に乗る時って手荷物検査するやんか。でその時に私別に対して何もなかったんやけど、なんかその出たところでその検査のところでなんかめっちゃ怒ってる人がおってなんかそんな怒るって感じの話やってんけど、で So I took a airplane. I took an airplane recently, and you know, when you take an airplane, you have to have baggage screening.
like that. So when I finished my baggage inspection, and there was a issue happening. Soなんていうのも、その手荷物の中にライターって1個しか入れられへんのよね、確か。お一人様1個しかライターは持てへんくって、で多分それに怒った男性の方がおって、ちゃんと詳しくは聞いてないねんけど、通りすがった感じ、なんかそのスタッフの方がお一人様一つまでの持ち込みなんですライターはって言うてるのに、お一人様ってどういうことやみたいな。いまいち会話が噛み合ってないなとは思っててんけど、なんかお一人様一つってどういうことやみたいな。なのでライターの持ち込みはお一人様一つまでになってるんですって言っても、お一人様ってどういうことやねんみたいな。めっちゃ怒っとって、そんな怒ると思って。まあライターもしかしたらなんか高いライターとかなんかもしれんねんけど、めっちゃ怒っとって、なんかそういうね、めっちゃ怒る人もおるんやなと思って。確かに私も一回かな、手荷物検査のところでハサミ入れとって、多分筆箱の中にハサミ入っとって、でハサミはね一個も持ち込みできひんかったはずなんよね。なんか例えば眉切りバサミとかああいうちっちゃいのでも確かあかんかったはずで、なんか結局その時没収されて、まあいいわと思ったからまあいいねんけど、そういう時もあったから、確かにその時ちょっとショックやって、別に私このハサミでなんか人ね誘おうとか思ってないのに持ち込ましてくれよとかは一生思ったけど、まあしゃあないルールやからと思って、そういうこともあったなと思って、その男性はきっとねめっちゃ持っていきたかったんやろなと思って、その場を過ぎたんですよね。So the issue was, so there was a man, man, and you know, with baggage, you can only bring the one lighter. Like lighter means, maybe my pronunciation is correct or wrong, I don't know, so I have to explain. So lighter is tool for make fire. So yeah, so anyway, so yeah, with your baggage only one lighter is allowed to bring in, but the man he had maybe more than two, so a few lighters there are, so that's why the staff said so only one lighter can bring in for one person. But he was so angry. Why only one is allowed? Why like that? And again the staff said, I'm so sorry, but that it's a rule and only one lighter is allowed for one person. But he's still speaking. He's still up. He's still angry. I'm so sorry. He's still angry. Why for one person? Like that. I think there was miscommunication, or only one side didn't understand the conversation. But anyway, but I feel him, because once I brought scissors. Scissors is completely not allowed to bring in the airplane. Even if it's the small one, like for cutting eyebrow, but it's not allowed. So when I was before, when I was
bring the scissors in my pen case. And the staff said, I'm so sorry, it's not allowed to bring in. And when I hear that, I just said, I just thought, I know it's dangerous thing, but just scissors, and I didn't have the soul to kill the people with that, not only kill the, anyway, cut or something like that. So I just thought, oh, I think I can bring it, but it's just a rule, and the rule is very important for protecting the people's safety. So I just, yeah, okay, I understand, and I just gave up bring my scissors. So just kind of, I feel him, but he was so upset. So I was wondering, oh, why? And there is maybe someone who like him. Okay, and yeah, that. ほんで、飛行機搭乗口で待っとったら、今度はなんか横っていうか近くに座って待っとった男の人が電話口でめちゃめちゃ怒っとってなんかそれにびっくりしたんよ。仕事の内容っぽいんやけど、ほんまにめちゃめちゃ怒っとって、で私その時東京に仕事で行くっていうので飛行機に乗ってたんやけど、なんかいわゆる大阪弁とか関西弁じゃなくて怒ってる人っていうのをなんか生でめっちゃ久々に見たから、おおとか思いながら、そんなんどうでもいいねんけど、なんかすごい怒ってたよね。Yeah, then after that I waited my airplane, and the man nearby me, he was also so upset, and on the phone calling, he said very strong words, and at that time I just felt, oh, and I was upfront to go to Tokyo because of business trip, and he is not Kansai-jin, I think. He is not Kansai people, so his accent is not Kansai ben. So it was so fresh for me. Yeah, anyway, so he was so upset on the phone calling. でなんかめっちゃお前はバカかみたいな。だからなんか多分お前はバカかって言って、で多分電話の向こうの人が、いやこれ誰々さんに聞いたんでみたいなって言ったんやろね。ほんでなんかその男の人は誰々さんに聞いたって意味ないやろみたいな。これは関西弁か。意味ないだろうみたいな。なんで聞くんだよみたいな。お怒ってる、めっちゃ怒ってると思って。いやバカかとか、バカかっていうのでちょっとその会話を聞いてしまったんやけど、あんまりにもびっくりして、でなんか言うとって、でまただからお前はバカかみたいな、バカっていうのをめちゃめちゃ連呼しとって、うわ怖ーっと思って、そうso on the phone calling he said バカか、お前はバカか、お前はバカか means are you fool, or yeah, something like that. It's not good words. And are you fool? And maybe the people who calling with him said, I asked blah blah, Mr. blah blah or something, Mr. blah blah, and then he said, why did you ask him? You had not asked him. Are you fool? Yeah, he said, fool, are you fool again? I was so terrible. It was so terrible. It's so terrible. I was so afraid.
wow, why didn't he fool many times? Oh, it's so terrible like that. そうめっちゃびっくりして、でやからなんやねんって話やんけど、そうでその短い時間にね、その搭乗口、手荷物検査してから搭乗口で待ってる間にそのめちゃめちゃ怒ってる人を2人も見て、なんか怒れるってすごいなって思ったんよ。So in that short time from when I through the baggage inspection and until when I was waiting my airplane. It that short time I saw two angry people and I thought, oh, I think it's この場合のすごいなってなんていうの、なんか kind of I had kind of respect for them, for two people, two guys. そうなんか尊敬のなんかそのすごいなっていうのはなんか尊敬するっていうのもあんまり私人に怒るっていうことができひんくって、そのまあもちろんなんかあってなんやろなんて思うことももちろんあるねんけど、それを相手にぶつけることができないです。いわゆるそのさっきのお話ししたお二人みたいに誰かに「おいなんでやねん」みたいな「お前アホか」みたいなは言われへんくって、そんな皆さん言えますか？ So I said I'm kind of respect them because I cannot Hello やったっけ、罵るとか罵声を浴びせる罵声を浴びせるjust scream. I cannot scream when I am upset. I'm angry. Yeah, that's why I'm kind of respect them. Can you scream someone? Can you scream someone when you are angry? How about you? I cannot. そうなんか怒るのって多分エネルギーいるんよね。まあもちろん静かに怒るのにもエネルギーいると思うねんけど、それ以上にうわーって言うのももっとエネルギーいるんちゃうかなと思ってそれはだってさ、多分怒ってて、でそれをさらに多分なんでやねんとかお前アホやなとか言ってるとよりエナジーを使いそうじゃないですか。私多分その怒るのすらしんどくて、だって言ってさ、例えばやけど今回みたいなそういうもうどうしようもないことってあるやんか。ライターはもう1個しか持っていかれへんっていうルールとか、もう今回だと部下の人がなんかまあ何回言っても同じことを言ってくるみたいなね。そうだ、なんか言っても同じこと言ってそうな感じはして、ここでも多分ミスコミュニケーション発生してるんちゃうかなって思うんだけど、なんかその誰々に聞いたって意味ないやろみたいな。でお前はバカかお前はバカかって言って、でもう一回だからなんで何々に聞くんだよみたいな。だから多分ちょっとそこでも会話がなんかちょっとね通じてないところが若干あったんかなと思うんだけど、そういう時って余計怒るのがもうめんどくさくなる。そうだからそのエネルギーを使うっていうところがすごいなって思ってて、そのたまにはね、その別に罵らなあかんわけじゃないけど、まあなんか自分が言っても相手に通じひん時ってそこは諦めずに伝えるっていうことって大事やんか。まあ、その手法はね罵ったりするわけ罵らん方がいいなと私は思うけど、
そういう伝えるっていう行為をしてるわけじゃないですか、彼らは。なんていうの、わかる？その自分の意思を伝えようとしている。だからしかもそれを体力を使うであろう叫びというもので伝えてるわけですよ。だからすごいなって思って、私結構ほんまに自分の良くないところでもあるんやけど、割とすぐ諦めるんよね、人と喋ってて。あかんなって思ったらその自分が言ってもちょっと意見が違うなって思った時に、そこは結構諦める派諦める派なんですよね。だからそういうのすごいなっていう意味で、ある意味リスペクト、ある意味尊敬しました。So because you know, when you scream for someone when you are upset, maybe it takes much energy, right? Because when you are angry and then you scream but was like, oh my god, you are fool, like that. So maybe it makes me more angry. My yelling, my yelling, screaming makes me more angry, I guess. So usually that's why I don't want to use my energy too much. So that's why I just give up to screaming. And yes, so screaming is not the best way to tell our angry for someone, but sometimes you have to 叱るっていうのかな、 you have to scold. Yeah, you have to scold because you have to scold, or you have to tell your opinion. In that case, like lighter man. So in that lighter case, you have to some lighters. So when that case, you have to tell your opinion. And the businessman case, especially for businessman case, you have to tell what should he do and what should his co-worker do. You have to tell him. I think it's not the best way scold, but scold or screaming. But sometimes you have to tell your opinion. I said same thing many times, but by the way, yeah. So, but I am not good at to tell my opinion strongly. When I get in that situation, like I told my opinion, but my 相手、こういう単純な英語がわからなかったりしますね。相手partner, it's just partner. Yeah, conversation partner. So I told my opinion to my conversation partner, but he or she didn't understand, or he or she did understand, but they did not accept it. When that case, I have to tell more, but I often gave up. I think it's my bad
point, I just give up to tell my opinion strongly because I decide that conversation doesn't have meaning. It means maybe they cannot understand or they cannot accept even when I told them many times. So that's why I give up. Yeah, of course I tell my opinion few times, but yeah, only a few times. Like them in the airport, they say many times. So that's why as that aspect I'm respect of them. Yes. そう何回か伝えるけど、なんかもう 2,3 回伝えて無理やったらすぐ諦めてまうから、その何回も空港で何回も伝えてる人とかの見るとなんかすごいなって思うよね。そう皆さんはどっちのタイプですか？その罵らんに関わらずちゃんと自分の意見を受け入れてもらえるまで頑張って伝えるか、それともまあ何回か言ってもあかんかったらもうええわってなるか。いやもちろんね、自分が正しいと思ってることとかですけどね、相手の意見聞いてそっちの方が正しかったなと思ったらもちろん私もすぐ諦めるとかじゃなくてそっかっていう風に相手の意見を受け入れるんですが、まあそこに至るまでよね。皆さんどうですか？ Yeah, how about you? I know when I'm into that situation and if partner their opinion is correct, of course I receive I accept it, I understand it, don't say anymore. But in the situation when you believe your opinion is correct or better, do you keep telling your opinion to your partner or just give telling a few times and maybe they can't understand or they can't accept it and they just gave up like me? How about you? はい、そんな感じです。そんな感じですとか言ってちょっと長くなりましたが、はい、こんな感じです。ではちょっともうちょっと話したかったことあったんやけど、それはじゃあまた近々あげますね。So it's already maybe almost 30 minutes, so it's end today. But I have more few topics. Maybe it will be released in another episode soon, I hope. Or not for just my it's just my side, but anyway. ということで今日はここまでにしたいと思います。このままね曲の方に移りたいと思います。Let's move on music corner. D もう10月じゃないですか。でちょっとねまだ暑いは暑いんやけど、まあちょっと涼しい、夜とかね風に当たると涼しい季節に秋が来たなって感じがするわけですよ。So it's October and still hot, but after sunset or early in the morning when I get window, I feel autumn. Autumn. Autumn って何やねん。Autumn. Fall. I feel autumn and fall. Autumn と fall 一緒やけど。Yeah, anyway. そう。で、まあそういうね、ちょっと秋が近づいてきたなって思って、結構私秋がやっぱり好きやなっていうのを感じておりまして、
っていうのもなんかやっぱちょっとおセンチな気分になりませんか？ちょっとなんやろな、ちょっとなんやろあの寂しさというかね、ちょっとセンチメンタルな気分になるじゃないですか。それもまたいいなと、なんかいろいろ考えるね。考えるとこ言ったけど、秋やな、なんか涼しいな、なんか何があるってわけじゃないけど、こうね、ちょっと気分が静まる感じ、そうを感じるんですが、皆さんいかがですか？ So I like autumn. I like fall because fall makes me kind of sentimental. Like, actually, I'm not sad, but I feel sad, and I feel sadness with no reasons. Just for the temperature makes me sentimental. Like, anyway, my mind is so calm down when I feel fall. ということで、そんな秋のね、季節に聴きたい曲をピックアップいたしました。So I picked up the one song which fit autumn like sentimental season. では、今日はちょっとね、1曲だけ紹介したいなと思います。今日ご紹介するのが、ちょっとお待ちください。Ride to メルローズっていう曲です。Ride to メルローズフィーチャリングマイク・バルズかな。これチャーリー・ブースの曲なんですけど、ちょっとメルローズだけ発音調べますね。あれ、メルローズって何ですかね。メルローズ。はい。もう一度、今日ご紹介する曲は Ride to メルローズフィーチャリングマイク・ボールズ。はい。チャーリー・プースで Ride to メルローズフィーチャリングマイク・ボールズです。So, today's song is Ride to Melrose featuring Mike Bowles by Charlie Puth. で、曲がこんな感じなんですね。これね、多分 Spotify とかにはなくて、サウンドクラウドにだけある曲なんかな。もしかしたら他のところにもあるかもしれないんですけど、私はちょっとサウンドクラウドでしか見つけられてないんですが。So maybe it's only on SoundCloud, not on Spotify or Amazon Music like that. Maybe so you can listen on another apps, but I can only find on SoundCloud. どうですか？なんかこのメロディーがね、なんかすごくそのちょっとセンチメンタルな、落ち着いた気持ちにフィットする。なんかso this melody is fits on my mind when I calm down or like kind of sentimental. なんかまあそんな、楽しい曲ではないですよね。It's not
fun song like this. Yeah. でまあこんな感じなんです。でこれねラップのパートがあって、そのラップ自体はね全然いいラップなんですけど、日本語に直訳するとねちょっと面白いところがあるのでちょっと聞いてみましょうか。So that has rap part and the rap part is good, but actually when it is translated in Japanese, indirectly translated, it's a little bit funny. So let's listen it. どこら辺からかな。ここら辺ですね。少々お待ちください。Something about my stomach doesn't feel right. Where you left in my chest on the left side, where your head. Nah, fuck it. Time to take a drive. Night skies got me feeling like Bruce Wayne. Except all I got's a pocket full of loose change. Head and heart got me thinking that I'm too strange. Well, maybe I'm different. Word to two chains, two lanes. こんな感じでですね、ラップがあるんですけど、最初のちょっとあれどんなだか最初のね、この I don't think sleep tonight かな、今日ちょっと寝られへんわみたいな。My stomach doesn't feel right. My stomach doesn't ちょっとすいませんね。I'm so sorry. In the night. My stomach doesn't feel right. なので、ちょっと今日寝られへんわ。で、ちょっと胃の調子悪いわみたいな。なんかその私の訳し方がおかしいんかもしれないけど、わかりますか？日本語をのなんやろね、全然いいんですよ。もうかっこいいと思うんやけど、こう聞いてる分にはいいよね、英語で。でもそれは自分の頭の中で一回直訳するじゃないですか、音聞いた時に。ほんなら今日はちょっと寝られへんわ、なんか胃の調子悪いわみたいなその胃の調子悪いわっていう言い方がおかしいんかな。まあでもそういう意味じゃないですか。なんかそれねちょっとおもろいな思って、なんかな、飲みすぎたんかなみたいな感じでちょっと面白く感じちゃうっていう、なんかこれは日本語直訳あるあるな気がするんですよね。特にラップとか歌の歌詞って確かにそういう直訳したらなんかちょっと変な感じになるわみたいなはあるあるやと思うんですけど皆さんどうですか？ So and the lyric shows maybe I can't sleep in the night and my stomach doesn't feel alright, so it's translated indirectly in Japanese. 私は今日は眠れません。私の胃の調子があまり良くありません。It sounds little funny, not such a funny, but little weird in the lyric, as a lyric. Yeah, you know. So when I'm listening in English, it's totally fine, or right? But when I'm listening the song in English, at the same time I'm translated to I'm translating into Japanese
directly. It happens sometimes or many times. So when the lyric is translated in directly Japanese, it's weird sometimes or many times. Yeah, it happens, yeah, frequently. That's あるある. Yeah, so in English, that's fine, but translated, that's little weird as lyrics. Maybe if you are not in native Japanese and they're native in another language and you translate Japanese lyrics to your mother tongue language. Maybe sometimes it's weird, right? Like that. So anyway はい、というかそんなことは置いといて、今日ご紹介したのはね、チャーリー・プースの、ライド・トゥ・メルローズフィーチャリングマイク・ボールズ。多分これはサウンドクラウドには上がってるんですけど、ちょっと他では見つけられてないんですが、でした。So, I showed you Ride to Melrose featuring Mike Bowles by Charlie Puth. I just find it on SoundCloud. Maybe only can be listened on SoundCloud or yeah, anyway 言い過ぎかまあということでそういうことでした。ということでそういうことでした。ああすごいですね。今日は本当にやばいんですが、ちょっとグダグダで申し訳ないです。I'm so sorry. Today's episode is so messy. まあ今日はここまでにしたいと思います。ということで皆さん今日はここまでそんな快適でもない話題をこんなねグダグダなエピソードを聞いてくれて本当にありがとうございました。また近々ね他に話したかったこともアップしようと思います。 Thank you for listening until the end even it's so messy and the topic is not comfy and I will up other episode which I wanted to tell you guys. はい、ということで本当に最後まで聞いてくれてありがとうございました。また次のエピソードで会いましょう。Thank you for listening until the end once again and let's meet on another episode. ほなまたね、バイバイ。